Ахтах сылдибы сыларын кетағанан қолауына атыр қолбатпыт. Қолқчаларым бұйынан дарған аян солын тұтан тиен келлім дырабаннан тас қойдым. Дырабаларын. Ирбе тарбарылы ғас, истіні тастыны бігілі ғас, хақырбақар олы ғас, тоғыз тәгіл Тылақ буалар чабырғы, чабырғақ сүтілі сүті, чабырғақ сүтілі сымса, чабырғақ сүтін ауын, болық тұсты ғатасыр. Ерен, ерен, хол күйлі кеку болын, жебелін бады, бүде балаған оңыр. Дарды ғырға дарғана кәнші, хочыр, бұчыр, куа бағым күттағым оғдайым бұта. Тиңім тіңіліға барын, чымырын аллан, лас, лас, барта, лапларғас. Әсіки, әсіки, әрілі кей, мажағар бай бал, чулы күчу чай, хас. Тәлемет үтірір дағайыр дар-дар сұрғы дарылан кәнче дектер, дектер, дектебін дағаны. Хилім дойдие жағайма жағайна түр кедерен талам бұлапен топы тұғыңыр түрген үлжәмелегер митере қобошу қабырат анаке сейдеке дектере, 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 дектебін дағаны, дектере дағаны. Бүгінгі тұйыз шабырғаққа мұсты бұд. Чабы-чабы шабырғақсыздарға, қожан үйден қоғанларға. Ері кәкін кебеті бәрі тұры, орай тас қолай қалын ішіл. Болықтын, Сахар Республикатын культураты төйлі әғуліғет Анастасия Фанасиевна Кардашевская еті құрдығатын тыңнан сағары негерен бігеке бүйінгі беребетін сағалаты. Күлім аллай мечіктіргі сорғудығы үйкінді күләшілер бет Саха Телеветін алғыстақ түйілгәтігер Нұрот Кылыс тылынан чабырғақ күләға күләнәқтік салғанар өте өке әнден. Әрібілайы бұхабериге сақатын ақтылынан седірейдік. Чағарары чаған шабырғақсыттары сүті кылыстыларынан толыруларын сәңәрі сәрігі істеқпет. Сүрі айы үкі көйілақ түміктүр дабын түхілгеға кереға. Бастықы көйәтшіні жүйлер сүбе онтон үккіз көйәтшіні әхігі бүхігі көрәтшілер бет ұсымыз қолығынан тағарықыт. Білден тұрар бігеге сөйін сұрық бұд, Нұрот культуратын жон сәрге оғаймақ әтігер қаныңар дилінні кенгерен кейін әйгеға тахары болар. Онна өбіге біт мұндыр өйін фольклорын өретен, оның кен тұттан қая домы құртатуғар жығынлық санынар жың сақалы тыннақ кейі кейтін етіге олы көру. Күнді күрәшілер біт, ханатабыт бігеге бұғапирге үләлі біт, Бастығы түйімәққі елі ақтырын білген салға еқі бігеге ханатамыт көрдірі өқпет, ол құрдық бастығы түйімәққі нам ұлғыттан Сақая Калдезникова жүйіліп сүйбі бұғарытынан добын түйілгеға күттір теске тек себеті болғымты әкранға. Уоки, уон, растык, туттар, каптар, хамар, сивер, сия, дубар, деме. Маңай гибут, керек, тәнтері, дайбан, рәйерді, рәйер, кискей, хобу, халып, тебе, хайдар, рәбас, хорду, халдар, ұнур, халдар, ұнур, ұскесі күлленнер, түрдіске, өте, өлленнер, бәхескей, кәміз, күрі, жоны, хайер, чо, чайер, алтыске, ұрубал, дер, ұрубал, дер, әтті. Онтон мәңғаңыластан Ульяна Ефремова ұсымы сқоластағынан күнді көрәшілер бітігі өйәңгіт, кене добын түрлгіға әме күттәр тескәтік сөйбеті болғымты әкранға. Жабақ сірей жыл бабы, жағдаға жағыла, бұл жақтыра жыл күсіл кез жарамай, сода жөк оғын жақсы атмай, күз жерәсі күлі жүру сүрін, жөлеға сұты жыл қан жүйе жүзе қоға жәбәрі кәрген жүйін дамыда жәжабы. Әрбәрдер кебіде жәйі жәғіл істәді, әлі халай әккеләді кіл еппір көрі кейбі салғы болғыды Сахабыт сірін арас мұндықтарыттан келбіт, шабырғақ күрағар күттатшылар бұтын білгенлері біт. Бастықы нөмірдіғақ күттатшы Айсен Татаринов, Джакускай Корат.
Ики сэмэрдэх кыттачы бихэхэ чурапчулу хуттан Айталина Пономарёва. Мис нэмэрдэх кыттачы Айтал Винокуров. Горна юлу хуттан. Тердис нэмэрдэх кыттачы Джоллог Джугузгай Кураттан Ксения Шамаева. Кёрсюхай. Чагарары чаган чабыргасыттар бытыгары бүгінгі күнге ситихіні бағары қайын. Дәкінді күрашлар біт, аны туран салғы бігігі бүгінгі бері бітігәрі үләлір, жүйлір сөбені күтті білсек қайын. Мария Герасимова сәңәрі ұсысырыс культуратын тойгуна, арасы культуратыны түйелі әлігітті, кене жүйлір сөбе бәрісі дәтілінен үләлір. Анастасия Кардашевская, Сахар Республикатын культуратын өтеуелеғ үләхейті, Джокуызғай көрі текес нөмірдің оғыз күстуатын осқолатын преподавателі жүлдір шебе бәрісі дәтілін сол бұятчы. Захар Николаевич Никитин, Сахар Республикатын үл төменін Джокутаата, Аграфина Димитриевна Макарова атынан Джокуызғайдағы культурауын үскустуа келіген директері. Көрсі өқайын, педагогі бәлемін кандидата. Афанасий Гуринов Арчылан Сақы Республикатын Илдарханын тыллары сайынларығы сөйбетін чилиені көрілген сұрынал ұсыран редактері итенне сұруятчы сұрыналыз. Өте өке әнді. Семен Протопопов Максим Киревич Аммосов атынан Қотығылы Ленге Федеральный Университет Ленге нұроттарын тылларын онына культураларын институтын культурология қапыдыратын дастығына культурология білімін қандидатта Семен Семенович өте өке әнді. Сергей сәңәрәтчілер біт, күнді көрәтчілер біт. Күрәнне құлық үйіңнен күргімне әқтек сағылар, чағылғай чаған чабырғақ біт, көн көрсілі әқ күнін ұруйдадық біт айқалатық біт болын. Дә күнді көрәтчілер біт, біхеге сағылырға білемі, тонон долгуян тұраммы, біхеге бастығы күттатчы бітін білеген, керене қаратык білігіндерін тұраммы, бұ студияға көрсілі қайын. Айсен Татаринов нам улуғын қатыргыттан түріттәғ, Джокуызғай көрәкі олырор, Артықатағы Культура Институтын иккес көруғын студжуана болар, иллен кемегер үнкүйінден жарықтанар, Сергей Зеверев күйіл олын олын қолырын интерігерген үйәретер. Айсен ұхуятчыта Марфа Федотовна Аммосова бүгін бігеқі толыруға әрекестер әреннердәғ чабырғақ. Кені өйәтчілері Долун этнофольклорный ансамбл күттілі ақтара, салайатчылар Марфа Мосова, онына Сақайты Майтухонова. Басты күттәтчі бұдың көрсеу қайын, Айсен Татаринап. Әрекестер, әрәнәрді әқчі бұрғағы? Ойын тақсарттың ағы, ұрой айықау болуқтың. Тез қамдар дәлік әрі, суас қамдар ұғындыра. Мұрғын қамдар, ұлы жалу! Ұлы жалу! Сәтті тұяқта бұрана сатала, барына бұқта, жетті тезді, ажарай арғаста, жәрген ағата. Kukaku keluar sahun surah tak kira sini aku dah sasa kujuk ke kudu ada teram. Ah mana mana kan kena, hop tan kena, aku ceru bicara ikut diskon kena, aku cuci mangan ah. Abu tay kalah kay kehisawato. Настачия! Ча-ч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 а
билин ховочоран килиледер. Эсмунду бобо такпы. Онуко, онуко. Бадыры и мадар көк көк көтөрөстөк кеңге кирбет карагыскы булуба тегис бе сыңгысан табап юрого дэвет юрого кытсыпт. Келери келбиер барыры байып таксырылын деп тыркелер кискилме хидир уялыг домнават көрүгөр багалак силер милер сырылак тулгынап бараксан. Тулгынап бараксан. Огазы булган кетек ачык ойел сүйө керек ошор бен тотулу бран келе кадалларын кыз ага бирде келле барда бе? Барымына? Бар-бар, анаар барак барат. Эч огулур, этеймен. Ата ана кандай дуу атта кыралананага атасы тогур жана аяк адам билсесте кабетте калаха сен. Өсөрө бара билсесте кынолз белими калах болоодо мен болом. Барсаң ал ыкыт, сирейден буласан турда канатын кием барын агыл таа мөмө шарда ырыгышүүгө эдесте жөлү үтү характа түүнүк үт түүнүк сен. Элин сери, келин серге, эгелге да түгүн сирей. Сирейден кеха утура унар метеретин дуаганар, анын сегерде. Дуаганар, анын сегерде. Эчики, Айсен татарынын колору тугар билген жүйүндүр сүбө санатын истеген. Мария Андреевна Бахалыста санатын элестин. Айсен, олого бу аныгы кемге чабыркакка кыттара дагы садаксен турар. Анан бу эн чабыркакка кыттыбын беренер. Онна төгүлгөгө улуган эпиеттер төгүлгөгө таксыбык кынан мен эйинеге далибин. Онна келер өттүгөр чабыркакын Охотан, кенгетен, чабырка кей тыгынын, кей диксетин, оны кей өйгер катыр жоғырын сайыннарар. Оно, ағаяқ тылы хаңара-хаңара ыры гыммакка. Мария Андреевна, білен тоқтан барды бұд, онда салғақ бұд. Білен, ұғойык. Чабырқақ, чабырқақ. Күндік күрәшілер бе саната бұд, әйге саға келеметігер бұхәпірге нұрот қылыстылынан түй чабырғақтен чабырғақ көріған көрі сәң әрі олырғы. Тоқты олғы барығын ер бе қанам ол ұғыттан Айсын Татарина бүйінге беруіт басты кітті әтчеті, оны кені өй өчілері долын этнофольклорный ансамбыл бе қы әреккестер әрендердің чабырғақтен нөмерг Бу аныгы чабыркаксыттар бары онук үгөскө кирен тежаллар. Аны мен бу аныгы ычраккан аллак чабыркага суруунан жарыктанбытым хен ыраатта. Бу колобуро чоргу чабуу чабыркак деген 2015 жылдаа таксыбыта мына 30 чабыркак бар. Онда болганы бу сиэстерди барыстырар аны Иркутскай куаракка чабыркак табыппыт. Петр буна Йон Николаевтер кытта. Белган соң толбута хүлбө үсылга анан былырын Чабыркагым чагары деген 16 чабыркага келдерин турубун. Анан эхе багары эмеде түмүккө эхеге аңдас чабыркага агыр болбакка бу билгин үрдүк өрөккө үйрөнө хажар болдакыты. Анан ая үйрөнүн бегит көлүөнө катыгер тугу көрбөккүтүн, тугу сөкбөккүтүн, тугу сирбеккитин барытын аярга, сурярга, онна кенчари чакканан чабыркак жанра иннин деген сайттан баран эхерегер Өлелі хияқыт ден мен әрендебін культура өлігеттері болар күпігітінен. Яуынны жүйлер себе опсай. Яуынны. Сыған абыдың көтбірі қан. Албын тұрорабын. Сөп. Айсын Татарин Афқа, бекегесе текені бағыра бұд. Қаханым бері қайын. Салгы күндік әрәтшілер көрсеуғың иккіз күттатшы бұтын. Айталина Панамарева, чүрапчылуғын күтанық нәхілеге. Мәңе қаңалас майытыттан төріттәғ, чабырғақ егетігер кейірбіті иккі сыл бол бұд. Өріспублика тәғы чабырғақ сұттар көріқтерін көйілаға, иллен кемігер компьютерінай дизайн оңырыр. Усырын кенігені ағарын мінеге сасастырын сөбілір. Төріттерігер етінен әхетін бірге түрәбіт бейті чабырғақ үгет олырыр. Сығаны бетеріне усырын тыллақ сұхалытын нақ кехебіт. Сахафольклоргар Мария Андреевна Герасимова сәңәрі сұруйларын сірген ағар. Ухуячыта Любов Николаевна Мангуш бүгін толырар чабырғаға, өйячыта Любов Мангуш сұруй бұд, итәғас бұхағас итінен бүппет чабырғақ.
Көрсеу қайын екес немерді қытайшы Айталина Панамарева. Айталина Панамарева толарутун жүлдүр сүбе санатын истеген. Бахалыста Семен Семенович. Аламай күн саламынан, саламныр аламай күнінен, дүйінгі бүтей маған күнге ақа етенер кампания кен орағайгар беге бұ жүлдүр сүбе толару айчылырға сүбелі емалы кәлі біт. Мен әтеға бағарабын бұ сүддәк үшігей бір егі толқыда бұттыр. Бұл бұрайығы үйінен, тәйінен, келдербек кейінен Татьяна Фанасиевна Гоголеваға кені қамандатығар, ұтатшыларға, күтатшыларға, онына жүлдір сүбеға барға мақталбын, үрдік тапталбын бегерілбін, тердебін. Оныттан Айталина Владимировна төбеті түрді мәе қаңылысылуғын майын ерегіттен түрітті, береген жұрыпчылуғын күтаның ерегер. Айымен лақты көлелді хүддер. Мен ғаны ұқпар хүддер үшіңгей толыру болды. Бастатан тұран ұттың бұл ғын аға таққар кейі таңаға саба хүддерін кергетер. Екейінен болылығына бәйбәлін хетерсен берілдер. Үсігінен болылығына ұттың темен ғаны ұқпар хұрық қананары нұчылы тұрлар. Кыбылдан ағалдар, оны өне кетен айдара нұчылы тұрлары хақатытан бердер күтіше бол өтеде. Оныта сүйбе күрдіге текпін барыбын, өне кетен бұл бірі екпіт жоғын сәрге болғымтатуын, оныттан бейребілен ұлылағына үгеске кейірен
ытылдын нагына иникетен түрбе чабыргагар булкум тотну урурбытыр багымында. Мактал Семенович, же унаттан жүлдүр себе тыны болбутун. Иккиске тачып тур балст. Де мактаны кайын. Сиз кимдер багырабыт? Деди курду биеге кискэ тачу биеге чабаргахтан көрдөрдү биеге күндү күрөштөр бит салгы барын ебит билген биеге белер бүгүнгү түхүмөк бит үскэ тачыдын кетти билсек бит кини айттал винкуров тен горный улуга горный улугун октябрьскэ нелегеттен төрүттөр кини 10 сааттан чабаргахтыр бит доготтор өрөсбүлүк арасында хамдак күрөктөрүн кыйылага кини төрүттөргө фольклорунан жарыктанар киги суух эрери эбете Анна Николаевна Винокурова кескилени Гурный улугун сыккыс литература түмсүтүн кыттылага кохон кепсен суруяр арас көрдөк сынкаларга оннюр эте уонна кини икки тетти киниге аптыра булар. Сахолон котугар нурут ретегар тоюгар аналлах кинигелеринен итиен Алексей Лисевич Кулуковский өксүгүлө Алексей Аймниларын айыр үлетегер көжүстяхтик туханар биеги үскеттачыбыт айттал Винокуров кини уһуятчылары Елизавета Иевна уонна Кирилл Дмитриевич Мартыновтар бүгүн айттал биеге Мария Герасимова сеңере саха культурата сайдарын тугар чабыргагын белектиге этен тыңнан саңарын эрен чабыргактыга көрсү кайын үскеттачыбытын горной улуга айттал Винокуров дарага дара дара сарга дарагана мергенчей боманна алана тахарана чагаран чабыгыры тоаяна чабыргагым барда дарабалыгы барса сердаңы сарына садарыңы күнүскү күнүм күнүмүнөн күндөрүңү туран кай жуурдары сака сыргылар кескилбек кенчерлер үйүнөр чыпыттыр үтүрүк буттугу саныылар огот сакатылын туунан сака мугун туунан сака муксайдыргыр саңа сол көрдүбүт сакатыллак сүппетин ген сирие бир сийик болан симелимиеген ген Сирсирай сага муктим сүйлери сирейден турдула сайдыла муктарды саган кер дискемне теңгел укурсуан үйнөр жүрт угары төкөнү кестер битин үйөтөтөн үйнөр сүйө кычка сакалы сири томур кулу кутусуру бет кракы састырдан иңери яган генер еен туран эттилер еен туран эристилер едан иле чакчы эргие гадиетилер диехтери сага байтынын сага мындырын сага устарабан сага кыра саха тоер тоегун саха уратолом котом саха яро хукан саха то таңахан сабын саха комгой комун саха барып чатыга саха кыра готугар саха хамар дактан сайнар бап болукка сар болык пыт дедилер согуруңга муктар сонун сүрөнөр көрсүгүрөт болукка сүрөк тийинсе билен сүйөк түүн беринен бее мугун белинме бее тыгынак сарбат бее сиен тудуспат бее ахана хабат бее рытын лабат бее хукан дорбат бее олон котун кохуй бат бее комун тардыбат бее таңахан таңныбат бее гэхин түктүбет бее ыччатай байдагана кяктии келере чакчы Омук ситере чахчы, сахы эстере чахчы. Жаулыхин кассакатылла тыылан турум дейтілер. Жаулыхин боллағанам букабару жолы қой бұтуғар еңереміз жол. Сатарай бүтін самсан ылы, бүтін ыпсаран көтіп бүтін көнеріна барақта, бүтін барақтан көтіп бүтін көнеріна жа жолы қой бұтуғар еңереміз. Сака бутун санамы тебе говорить не идеми дуор ужор бутун толку идамит. Сака чор кола стага сайт дарин тугар сака урата кола стага сайт дарин тугар сака тал батала на так силак боларни нигер. Бука бара утюекен учаттар бутун уятиеган учатиеган сака сакалы жала янагыган жала натуран долгуян дуалын долгуян саналын жайгаран сака аксанын элбетиеган сака культурада чечири сайт дарин тугар уюнюган сайт дарин Культура күйесүдүн кудучу согустук куду айнан берин улгум согустук ууна түйөн берин сакалы семега семенин ычаппыт улахан амуктарга улутуен көнүнөр улахан амуктарга улутуен көнүнөр дара дара сарга дараганы арга дара дара сарга дараганы мелгенчей буманна алана тарына чагаран чабыгыры тоаяна чабыргагын битте Биги бири бит үс кыт тачыта айтал Винокуров горны луга ытыстыгын белекте кайын. Айтал биеха ханатабыт Мария Герасимова сеңере сахы культурата сайдырын тугар ден чабыргагын белекте. Онун же биги сетигилери багарабыт онна билигин жүйдүрүшү бага биги тылы бейлек бит индигер күндү көрөчтөр бит кылгас токтолго барыкпыт ол кенеттерге лияк бит онун же
бихи икис үхүс кытаачыбытыгар кас сынаны берелдерин угуй кэнне билекпит бихини гэтте билге олум. Күрәшләр бит сагат элеветигәр тый чабыргах, тен чабыргах, күн күрәһин көрәсәңәре олырогут, санатавыт биһиге тохтулга барып, тен нерайттал вино курып, биһиге сага культура тасайдарын тухугар ден чабыргаган белекте бит. Уны да билеген биһиге айтал вино курафталар утун жүллүр сүбә санатын истеген. Афанасий Гаврилевич, пожалуйста, санагатын кытта үлестин. Ага, мактанабын. Отон тый чабыргах детер болусу чугайты бериге олырогут. Уанна Бумана айтал бина курап ете бейте экранны көстюенінніне чабырқақ табытнан тақсы бұта олыс белие түген дейханыбын. Тоқы дейтаққа бейгі бұ түрүт үгеспет, үрөбіт, тойық бұт, чабырқақ бұт, түхі бұлыргыттан келені херін бейгі білбеппет. Бұ біліңе дейрі онты бұтын толыра бұт, ілжал жабыт. Ол бейгі жон бұхытынан, омық бұхытынан жол бұт. Әйтіннік. Онтон, бұ айтал бені құрап іте толар ұтығар тоқтау тоққа. Кені іте тетімін олары тағыд жан ханарара туақтағаны то ұраты, іте істәтшіге то күйіске тиер болуақтақ, істәтші тіні хәңәрер болуақтақ ден ханыбын. Аны тұран таңаға, саба, іте тұттуыта, қаптыыта бұ толорогар олус жүйере. Аны туран чабыргагын бейте ис кохон өттүнен бая эмие ураты. Бу биһиги бу билиңи кемметигер ити олус то суалталак биһиги тын то кыхалга боллагади. Тылбыт үгеспит ити биһигини бу бүгүнгү күнгө тирактак оңороро. Онтон итага сигин диен өттүнөн алан көрдөк кате хеменемен эсепбитин курдук тыллары хаңарыга колобур сакалы культура ди ону культура диен ити хаңарыгы бар эбетер боллагана дологой диен ити саңарыгыбыт табахур юбут оннук боллагана жологой диен ону хитиннигигин өтө түгеннери лакка бу айтал бино курап толорута туйгун диен мин оннук туйгун сыынаны турур. Мақтана бой, жауында жүйелі сыйласығына бұл үндері қайын. Құты қайын, құты қайын, құты қайын. Құты қайын осы бидді. Де. Айтал, айықа сетіне бағыра бұд, онына айыген кетігер келгеді ара бұд яққа. Тәйінгері доғаттары тәрбіз күттатшы бүтін керсе оғын. Ксения Шамаева мәне қаңылыстан түріттәғ, жүкүскай көрікі олар-ор, әрдәғі састағы олар кейіндерін педагога, үллен кемігер сатабыл мастырыскайға мағынан ұғанар. Чабырғағынан жүріктің мұта 10-ча сыл бол бұд. Саха фольклорын онына алғығын тәрегіргер. Бүгін толар-ор чабырғаға Гаврил Колесовтан бұлыргылы чабырғақ. Жонан күнді көрәшілі бі долгүйін тұрамыд бүйінгі бейлі бі түрдіз күттачытын өсті түгіл бұты үлген ғарабыд Ксения Шамаева жүкүскай көрат болғой оғым. Челі доғыттар, чабы чүбі жабырғау қожың кежен қоғанғыру күңға қарақ сегетін істі көрі әрге қалын. Әттағы, әттағы, Кубулун, дюбелун, бадуа, бедуа, дар-дар, сырға, дарағалы кенча. Олон бұлка, лас-лас беркен лап лағырғас. Етерек іспірден, күрусқа ұт күума, еяқсет әліні, күні үт әліні, мәлекер мейтерей, куаракка кейреннер, сұп-сұрған бұғыны, ұрының бұғыны айма бұттыры үй. Ол аймалған түрді әлек күні үт үріне, мейтерейін күнілен. Айдан бұғы таппыт, оны қабатардан дүремені жақталыры хевер, хевер, кепсетер, алас мұғын толыр бұттыры әбіт үй. Күпті бұта күталықты әттіріс, бұтіріс, маған дойыду, қапты көтігір топ
топчол, теты кынатын маған аламай күн. Этағы татаға ерін-жерін, қолқу елке көбілің жөбілің бадуа бөді. Дар-дар сырға дараған әкенші, детілер дективін. Ямақтан абыт, Сеніне Шамаева, Джокуңызкай көрәт бейіқа, әйті көрбілік шабарғақтан көрдерді, онында табілген салғы жүйлдір сібіғана атын істек қайын, Анастасия Фанасиевна Кардашевскаяға тұлы бері біт бағалысты. Дерек Сеніне бейін олық көріңінен діннәк, олық хақа нарын намчы, күлі үйрәйдерін наға жүгі, шабарғаққа олық чақчы барстар. Онтан еті күрдік бейін еті бары үстірменлерді бағалабытын шүгі онына, Iti min bir arayı toktaqmış, hep çabırgağa qağın bağıran ağır gəh. En iti oparından kəhəğən, hep ininininin dolğanının kəyən tahar bakkın. Onda onu qalveriti küləhəcərin kürdük hağaran körür, küləhəcərin kürdük hağaran taharını nebitə bollar. En Allah çabırgağa hürdəğən ola başlara bək. Onda min hanı yaqbırtı, inikitigər üstü hitihiləri bağırabın. Ola mandıq toktağın dərəktənən is, taqqan is. Бүгін ол сұты әңәрдім, үйердім. Бақтына бұд, танысы шебіна шебіна. Де онына, оқсай сығына болы көрдірі қайын. Бейгі түрдіс көтті ашып өтігер. Сені әсетігілері бағара бұд, әйгіні тағара бұд. Қылыстылақ, чаған чабырғақсыттары бүгінгі көрестерін түміктенер бетеге чүгіғата. Білден тұрар күттатшылар бұд долғуялылар. Жүллір сүбе сығына бұлын түмігінен онына көрәтшілер әйге ұсымыз қолыстағыңытынан. Үл бұд үкі күттатшы бұд түміктүр добын түхілгеға кейреға. Onun ekranına bir yeme taymere taksarın bol koyun oruğu buna 5 minüte ihiger kolastı oksarın. Дәк күнді доғыттар, қоластыр немәргет 5-5-30-түс, үнвіка дейін сұрыя бұд, тәйебі тола бетер пробел тұрары бұд, онына қоластыр күттатшы күт немәрін сұрыя ғыт. Таймері қол бұқын дегер, дә білген бейгі күттатшылар бұдын, әйеқа қатан атамыд көрдірі бүтін көңілілен. Айсен Татаринов, Джокускай Курат, қоластыр немәргет 1. Бар-бар, анағар барақ барат. Әжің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 і
Айсен Татаринов, Джокуске курат коластыр немергет бир. Иккис кытачывыт Айталина Пономарева Чурапчы улуха коластыр немергет икки. Чей, рабит у меня любит чакулга, харага любит частвие, пинкарбипинбипинбипинбип, бадах пин сердатан кордон. Сегерием, джабу илгу джук джаго ягод угар джим чакчилар хансулкали. Иньяк сувот манна, гулунаут барахсатрик хикорен сонир. Ану окабиет уакара тепти викилар били, умманер тарбусун истерит юнера кулун чактаре каритани тинне. Айталина Пономарева чурап чулуга, коластыр немергет икки. Айтал Винокуров, горный луга, коластыр немергет үс. Винокуров, горный луга, коластыр немергет үс. Онна биге төрдүскө тачып Ксения Шамаева, Джокуске курат коластыр немергет түйөт. Чере доктор, чабучу чабарга кожоги жанконуру, колга карах сегетен истекоресер гягален. Этеге, тетеге, ерен, ерен, холку, елки, кубулун, джубулун, баду, обедю, дар, дар, сыр. Ксения Шамаева, Джокуске курат, коластыр немергет түйет. Да, күнді көрәшілер бейт. Қатан атаммыд бүйінгі күтташтар бұдың көрдір дебіт, онына білген салғы еқан аммыд бейге 5 минутені беребіт. 5 минуты барда, буберли билемеға, эти номердерге төбілебіт күтті ачықтығыр, коластанген үңрабыт. Жары доғыттор, сахабыт сиригері күйтілек, күйх экранның өбігіні серген, керексен көролырор күнді доғыттор бұд. Сахалы ер тыннақ, чаған чабырғақ бұд. Түхілгетін өбігі тыннақ жүріскенін ситерен арчылан берегін. Бұл түлгеға білген салғы көнді көрәшілер біт Марш Жирков атынан Джокускайдағы музыка келіхін, төрет культура толырор немаларғар ұхую салатын
арчы бөлігі. Салаячылар Сахар Сүлкетін түйелі артығы Анна Томская, Сахар Сүлкетін культуратын Тойгуны Артур Шеменов, Кыл-Кылғақ Рустам Горохов, Аким Федоров, Күпсүр Ян Попов, онына қомысқы Дарина Захарова. Арчы бөлігі. Көрәшілерді саната бұдс, бігеғі береме төсі тағыны біталік, онан бұ экранғы көрсілер береме бітердері еге бүгінгі күтташылар бұтын өйіңгіт, добын түргі әкітталарғар күз кеме болу құтын сөп, онан ұнбық бігін 5-33-тен немерге, 1-2-3-4-тен дәға сөбілі көрбет немергетін қоластаңыт өйі құтын сөп бүгінгі күтташылар бұтын. Отты білгеге бұ арчы бөлекті олырдығар төрі дұрғандығы ұғылынан олыс жүгей мұзғалын немері көрін асты бұт, онан сөбеді таңы қайында отты. Білеген салғы күнді көрәршілер біт, бігеге қылғас тоқтыбыл ғабырық біт, тоқтыбыл кенеттер келі лияқ біт, онында жа бүгін кемін ақ қай біттарын бары берге біл яқ біт, бігені кәтті берге олым.
Күнді көрәшілер біз сақа тілгетігер түй чабырғақ тен нұрыт тұлыс тылынан чабырғаған көреген көресен әрі олырғыд, де бігі түміктүр түхім әқпет сағаланына, бәт отырынан бігі бүйінгі көйілақтар бұтын білі әқпет тұрдаға. Олын негер күнді көрәшілер біз чабырғағы анан менен өретерге сұрық тұрырынар жомытығар сюжетті әқпет, сақабы түгес бол бұ чабырғақтарын сөргөтү қаз бердебі төрт жарға болуын білден тұрар бігі бағарабыт. Чабырға құраты солтытын өйдетер аналақ, мене қаңалыз, оннан нам чабырғағын историетін көрек қайын. Народ айымнетін дейтін күтті, ол кәмінен ұчонайдар, олыс күзге өксі себәстәкті үлелес біттірі. Қолыбыра үйті композитор Гран Гергариян, онна артыстар Дмитрий Федорович Кодулов, құрдық үнді құлақан артыстар, құдуғы нүктаптан академик Афанасий Осипов, күзге үлелес біттірі. Жонтан сағаламыта барыта ұғыс ұран самадетеліңіз сайдан, ұлыстарға кемелер оқыттар тарқанан ара сүрікті бестебәлдер көн күрестер өтілілерлер еті. Қолыбыра мен мәң қаңалағылан әтекпін сөп, культура, оны спорт эстафетті бұйылғығадылы, көнбігіңғадылы өтілілі әдір, оны қаяғанда чабырқағы жанр бұғынан келдерілер. Ол ең болағынан әхелектер бетігер чабырқақ күзге айды бұта, ол кәмінге. Қаз нәхелі әкайы чабырқақсыттар ансамбылара, бірділен толырақшылар бар бұл бұттары құлыбыра үддебіл еті болыға жұртшыларға. Мен әтеметі мәңғаңылыз балықтағын, бастадан тұран табағатын, бүтейдәктері, лам тұқалары, нақаралары, онына бөкі егін құрдық. Дәремнелерге фольклор, ордық чабырқақ жанры күзге сайды бұта. Мәңе қаңалысқа түрік культура хайдытығар, еті Дмитрий Федорович Кодулав, Нарой, онна Устах Избеков, олың құхыттар бұ, табағаттан түрікті, Тонсуырын құрдық жонлар бұ ұлақан оролы ұлбыттары. Республикаға дағаны бұ беге түрік культура бұ, ұрыбыт тойық бұл сайдарын тұхығар күштәктік ұлақан қылады келдер біттірі. Шабырқа күрдік тағаны өраққан жанып. Мәні кейі ұлы да толыр бұл. Кені мимикатынан, тұттарынан, қаптарынан тұлы өхі барта артыс болықта. Сәңі әрелі сөпкет әлілер. Анастасия Кардашевская әме самай сөпкет әр. Білігін олық әті шабырқағы анығылы мағуынна сығынағы толыр құрдық ол жекі ұқтон әрәлдер. Етіні үйнікетін тұратыға қанады. Қолыбыра мен жүлдір сөбәғі нарсыл жабын жүйіқтарға. Оны әбетер арақтыққа, мен әкемден етінлік олығырбы неманан толыруыны, оны анығылы істейлдәқ атын мағуынына. Шабырқаққа олыс күстәқтік Анисия Даниловна Скрябіне, Мария Герасимова сәңәрі, үлеліғана қай кәлілер. Онтон келілерге сол есқалылар бұд әме әте білген әме үлелі ғылдар. Мен әтекпен бағарабын Любов Мондос жұрапчы. Кені бұл кәнікі кәмінен сүрдәғін бәйті аян чабырқақтыр, онына бәйті коллективтақ, оғылыр кені. Хоғытығын да толырыр, бәйті оғылырын да қытынларар. Онын мен бұл Любов Мондос үлетін қамнағын сәңәрәбін. Оны тағынан Матриона Владимирова ден аммаға бар. Кені мен ұхуятшы, бәйті мен чабырқақтыр. Оны өсі бұл олыңқа ғығар бәйтін анал біреген, қатшынан біремейтін тұттар бұта бұл керіксе білдәк жылы. Намнарға үші чабырқақсықтар балылыр. Намыл ұхығар түрік культураға, фольклорға, тойыққа, нұрғыт ұрғытыға, ұхуақайға, чабырқаққа, Ефросиня Соколова, Дмитрий Иванович Кировошапкин, Константин Никонович Тиханов, олыс ұлақан өңілі. Бұл кенелер қасы ғы қайы күпкір оғылыры бәйлері үлдегі жанлар, бәйлерін опыттарынан, бәйлері бұл жанры бардың толыралылыр. Оны көрбіт оға бұл кенелері батыға жанлар, әхелерін, әбелерін құрдық санамынар бұл ұғық түхілгілерігер әлбәк көн күреске күтталылары. Қалай, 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 қ
кратчылары мене ханала сонна нам чабыргағын историетін көрен асты бұд. Деді оттыр, сағат лебетін бұға береті ғаран бастығы дендіділар чор чабо чабарғасыттар. Иккіс түгілін долғытулақ түгіне тиен кәлі, дөнон мұқывары білген беге ағаяқ хөкінденді мүнетінден кайылақтары білек бұтырдаға. Сахабыт сирин арас мұннуктарыттан келбет чабырғақ күрағын күттатчыларын 90 ұтысты спытынан көрсөк қайын. Бастығы күттатчы Айсен Татарина, Бджокурская Курат. Иткіз күттатчы Айталина Панамарева, Сырапчы Луға. Иткіз күттатчы Айтал Винокуров, Горной Улуға. Сердіз күттатчы Ксения Шамаева, Бджокурская Кураттан. Дәуінді білген салғы, иккіз түтіхімәк қиылаға жүйлір сөбе бұғаратынан кем бол бұтын, беға жүйлір сөбе атыттан Захар Николаевич Никитин әтеға бағалысты. Үйтеке әнім болуқтын, бүгінгі күттатшылар, олғыс сәргіқтер, ұнаттон кеғегетіне көр оларын беге чабырқақ бұт Никитин дағаны өссі сайдыға дейін кеғаға әрел ғана өскүр. Тон чабырқаққа, лонқоға, осайынан нұрот ұсыран байығар бұл беге өбігәвет бәйбет нұропыт тұспа тұла үхі күліс тұллара сағанын жалылар дейінгі бұн. Ете бүгін Айтал Винокуров бұл Мария Андреевна сәңәрі чабырқағын толыр бұтығар күрдік тағаны беге күн бүгін бәйбет тұл бұтын, өспітін, бәйбет нұропыт ағын үйелін қарыстатық бұтынары инекетін бұл тұрыптақ ұмық бұғытынан сайдан барық бұттен өйді білі әқпін. ЮНЕСКО үйеретерінен бұл сақатыла сүйіс сүрбе алтта сүтер құтталы ақтыларға керен тұрар. Кенлер ағаларынан екі түгінші бейін сыл кәнеттен түрі өбіт оғыларға сақатыла түмел тұлы болуқтақтен әтелілер олғынан баран күн бүгін беге қаз бердейбет бұл бәйбет тұл бұтын қарыстырға тұрымнақ бұтына, бәйбет ұсыран айымнелар бұтын бұқұрдық сөқ сөттіқ бітіне, бімін ғана бар беге тұл бұт сөппәкке, өспәкке, енекетін өссі дағаны сайдан бара тұруға дейін әрілі әқпен. Оның ұттон бұқа бары кітігар мақталбын білдерімін жүрлігі бәатіптан, болары болан бұға ферге кәлін толырыр ұлыз долғы тулақ болуқтақ, бары долғы бұт болуқтақ қыт. Оныттон енеке күттатшыларға сөбе күрдік әтекпен бағарыбын бұл бөліғінен толырыр болақ қытына, әйге күттатшы бұл бөліқтін ұлық тұспа көстіқтақ қыттен ханалақпын, әйге әлбәқті қаңырықтақ қыт, чабырқағы толырғы тарғы сынабылы соттан тағардаққа үрбе түйет балы ұлан Айтал Винокуров қайылағынан тақсан. Жүлді сүрі бұғарайтынаның табылесі бейік өрәбіт. Оқырдық Айтал Винокуров үрбе түйет балы ұлан жүлді сүрі бағатыттан кені домын түрге әкеттер чейілді. Әғардалей қай! Да, а на бедин самый долгий тулах, когда говоришь, что бить его, я был гутинен, бить бьем кутачлар бут эмия, домой тулька кутер через кетик сектор не, смс коластахан ты бьем. Джанон, буквально долгую я тура мут, экранга был гоюк кайн, смс коластахан ты бьем, корюк кайн. Сымыз қоластағын түмігінен күнді көрәтшілер бет әйгі өйір бігірі білгетінілін Айталина Панамарева түміктүр добын түхілгеға күттінілер честеніне. Барға мақтал болуқтың. Деді құрдық оныттан білден тұрар бігі добын түхілгеға кейін аспатақ бар жамбытығарынан компания атыттан әйеқі мақтал тұрттар бұдың тұрттар бұд бағалысты. Олақ күрінен тілбетті құттатшылар бұтылар, қомалты дені білбекте, түріт көлбәғі чабырғағын өрі тәніте, оғаймағы ұхуя тұруқ құттен әріне бет. Білігін күрінәтшілер бүтін өрді тария құттатшылар бұтын күтті, күлім түгенге алтығынларан, кенілер үтуекен кес тұлларын істек қайын. Бастықы күттатшы Айсен Татаринов Джакускай Корат. Түй чабырға қамақтал, чабырғағы Айталина Панамарева. Чаңыр чабырқақ бұтын сайыннара тұрғын. Мақтал Айтал Винокуров Горной Улуға.
Сакабыт тыла, сакабыт олон кото, сакабыт ырыта тойуга сайдарыгар. Бу тый чабыргах ден көрдерер хитнерер компания бараегар мақтанабыт. Онна сакабыт тыла, сакабыт ырыта тойуга улахан дойдуларга улутуен көнінер ден. Этебин. Мақтал салгы тердіс күртачы Ксения Шамаева жүкіскай көрет. Чағыр-чағар чабырғағы естен сәрген күттін. Күнді көрәшілер бет, дәйті көрдік бүгінгі тұй чабырғақтен чабырғақтыттар күріқтәрігер біхеге екіз бері біт бәлер түмекінері бұ кәлі, оны оттон добын түлгі әкеміне күтталарын біхеге білі біт. Оны оттон өсі түгіл біліхінлері біт, ол көрдік біхеге ұсымыз құласынаған түмегінен. Айталина Панамарева түміктүр добын түлгіға күттінілар честенне. Оныңа ғорнылу ғыттан Айтал Винокуров. Таңын бері қай. Сақатынна ақтылынан өбігі жоғын дұрғанынан әтілі біт чабырғақ, білян тұра нұропы тылынан ұсыран әмінетін ұраты, сыты, көрдіқ, нардақ көріңін бұғытынан сайда тәне тұрғықтың ден әті қалабыд. Олыққы бары омнолағы, керексібілләғі ұран тыл күйінен құхуяр чабырғақ бұд, доқсынлық, үліскенлік әтілден тылы өхі әмітен, чобачы сайдар кеңлік тарғанар анала кеңәтінден алғатақ бұд болықтың. Күнді күрәшілер бұд, кәлер аныңыз берілерге тұй чабырғақ, күн күрәске көрсеуққа дерім. Көрсеуққа дерім.